Артур Пахомов тәрәбі дөйдөтін әдір боксердарығар мастер-класс берді. Ұғылучылақ тренер жарығар бігігіл ұстағы ұстыр біліқ бөт әмей ғырытты. Нюрба боксердары ұрыққұтын күрдік суан сұрағырақ кәмінері әргілден әрір. Мана октябрскен әхелегар үләдер, республикатағы бокс осколатын үйтілі әтчілерін сетихилері тоғылыр. Холобра оскола бейрінлікігі әрілі Ян Алексеев. Кенес отырудағы табалашықы қорыққа юнаш Драйсии баран бейдіні яғынығар ұтарса әтчілерін барыларын 100-0 ақсанынан күйен пейестал үрдік чіп чалғар тағыста. Содыр кемінен боксеры өстеді атын үрдік тағымнақ күрақтар көтелілер. Маны қаса қазерін онын Россия өтелі тренері Артур Пахомов мастер-класы ғарсылджан опытын қаңыттыр. Белігін боксер тренерінен Аял Алексеевтің сборғы барарғы білімденелілер. Онын маны ғуғылықшылақ кейсі бәтамата кенілерге ұлақан солталақ. Тройка призеров кейді дәуіне жәкені тоқ болыр. Член сборной России болыр. Бұлрым болғаны, ондық жа первенство России тақыр бұтығыр, үйіз бой бұтығыр кейтірамын, бі резервный состав тенгі келіп. Білен келіне, онын резервный составы жар, постоянно сборға әлде бұл. Бұл бұғайын барын, Европа сборы тенгі. Бес сбор болса, осай тенгі келді. Білен балты сборға барарды. Олығын 30 сәтті сылын бокстаған абы тренер бүтәхі олимпиадаға физическе күйістегденіне ұғын тыннақ боксердар сетихиленілер дәнетер. Онан білінгі боксердар бұ иккөреті сайынларға күйіскөлелелелері надалағын тұғылады. Оны бәйтін мастер қылағығыр күйісеттігір сайдарға кәкке неуалар көрдірді. Абы білінгі бокса қыл олимпиада бұл көрдірді. Татальный бокс деп. Дені көрдірді, татальный боксын олата кім күйістегді ардақ. Тун турганы камсанар рискай он хулеска боксор да бастар. Онан би хаколар бол атаку винеста курдуктар. Апитна камутна молим боллана куба боксор дарын боллана хавискос тренедерин тарбуттар. Онтан би боллана ол не куба тенмекар тугурне кутнат. Белігін Артур Никентевич опыс категор сылджар төхеді сыллағы сынялығар сырыттар тренер спорт салатыттан арақпат. Эппик кәділі ұрағастақты үрбәккен. Бәйтін бей дойдулақтарын өйен, бұй сарыт болылар әрі келі тұрар. Етені өр сылла бай опытыттан үлестер, сүйбе ама болар. Боксердар, қолы бұрыңыстар, бастың байдыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Әлі Виднеті, Нюрба.